Hnub no na, hnub no rov qab coj nyuj sib nraus dua na hnub no na. No kiag na, coj nyuj tuaj zaws. Tus no yog Npus Mis Tsab tus ne, tus nyuj. Hnub no yog xaum, xaum lawv coj nyuj tuaj sib nraus, sib coj qab caum los mus saib seb, saib peb cov nyuj zoo nraug, nyuj loj zoo nraug kub zoo nyob rau sab Moos Oo, Moos Cab no thiab, seb yuav ua sib nraus rau nej saib thiab na. Hais tau nyuj noj kawg thiab hos, nyuj tseem puv kawg thiab. Tus no yog ib tug nyuj loj zoo nraug tas zog, loj kawg nkaus li. Tus no yog Xaiv Lis Xyooj, tus nyuj me nyuam nyuj, nyuj dawb no, nyob rau lub zos Kaum Hais tuaj, coj tuaj tso sib nraus nyob rau Moos Oo no. Kuj yog ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag thiab na, zoo nraug tas siab nrho li. Tsis yog phab nyuj loj na, kuj tsis yog cov nyuj loj thiab, tab sis mas kuj tsim nyog thiab na, kuj zoo nkauj kawg kiag thiab. Kuj yog tus tswv ces yeej xav tias zoo tshaj plaws li, vim yog yus tus lawm ne, ces yus yeej xav tias zoo tshaj plaws, yog loj kawg lawm. Yog yus muaj lawm ces yeej zoo kawg kiag na, tiam sis mas qhov tseem ceeb yog yus tsis muaj xwb. Tuaj tso nyob rau ntawm Nas Dis, ntawm Moos Oo, khub Nas Dis, tuaj nrhiav. Yog leej twg xom cov nyuj sib nraus thiab no los kuj tuaj nrhiav thiab na. Tuaj nrhiav, cov peb thaij no ces coj nej mus nrhiav tau txhua txhua, nyob txawv zos tuaj, peb zos thiab kuj tuaj mus nrhiav tau ib yam nkaus. Yog nyiam txog nyuj, nyiam txog cov nyuj uas peb thaij thaij no ces kuj tuaj peb coj mus nrhiav tau ib yam nkaus. Peb coj mus nrhiav ces yeej tsum tau xwb na, cov nyuj uas peb thaij thaij no na. Tiam sis mas nej txhob siab qeeb thiab, tsam muaj neeg yuav ua ntej thiab na. Muaj neeg yuav ua ntej ces kuj pab tsis tau thiab na yom. Hnub no lawv coj tuaj tso sib nraus hnub vas xaum, tim 16 ntev kawg nkaus lawm tab sis mas tsis khoom kiag li na. Tsis khoom kiag li ces tav no mam muab tso los thov txim ntau thiab na. Yog tus zoo zoo na, tsis tshua tau puv, tsis tau caj dab tsis tau kheej heev thiab. Loj kawg kiag na. Tseem yuav loj ntxiv na.